sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat referensi belajar ya. Udah follow kita dan juga na sesuai daftar hadir do horo amang dion purba so tungon irku amon no na mo mate daftar hadir yo anak tingan medali do horo lagi nasi layar mungkin bapak ya, mulai layar mungkin ada konon nengi foto ngangen na. son na padua lihu nak tingi do indarak jadi mulai Tong dari layar awah mah bigi-bigi. oh hido mang da maksudku na udah tung melot capek mungkin alai daftar hadir do mang unaknya sa Itu gawe amang gawe. Songon nalas tabo nonang soreon sambil menikmati logo soreon jadi songon bagat. Tabo parmasuk ngikopion ini. jadi mulai ate mak nian naking modernitaria supaya pas do son narot ni mang sinaga sebetulnya lupa nih batong nama berita tu berita ni tahun ay na jelas lupa nih ditiki marhasuhotan iba taksoni be labatan na nahulo nak filosofi ni yaka padohan na paulak ni jadi nahulo ko nakingaw pergeseran jala memang sawati tangkapi memang bluher ketika iulahon na paulak une ditiki hatasinamo do di jalon na tuwa-tuwa siap artinya mo tunggu namar buru ni tulang namar suat japang ra tangadong be paula une songoni tong ditiki napasa sulang-sulang pahupu tangadong be na paula une do tikir tangga jadi na joro ba memang saya niuhal do itong jala iha subakko sere na tuwa do majal binegero da amang setadi jadi iha subakko serena tua do majalo dua hali sinamo ni buruna dengan buru yang sama artinya muluk kayak marhamulia burui dang nagabi dua hali be calon na sinamo jadi artinya rupani modotung adong dia kana marato ho tasongoni be saya tong nama saya nagabi artinya bado dohon ado nama gedu teh kolat terpasu-pasu artinya dang diikuti dohot ada tersera songoni mah binege amang jadi mo do amang nakingan amang manalu wado mulo marhasotan nujui ang guna tu janda inna amang sera na idon hodok ko sera na iha subak kon sera na tu do majalo du hali kuar ni sinamot tu sia sada buruna era songoni mah na binege amang jadi ima rupani na hodok nakingan mo tumpe ara ala edukasi don jadi artinya molo tung pesoni nakin ayang bosonari rodok kon modernitaria sode ini dok hata filosofi ini na paula une memang marano do turo hatta iru hawdo nakingan jalam yang guna julu memang ka songonima ya kapan tuhani jalat tohori itu tikirtangga nakingan itu tikirtangga ba memang berkompeten do na dua belah pihak termasuk masongan ni desa ada rego tang songon amang royal sinaga naking perburu pe rupani tonggo di parwahon rumah tangga di buruna kelaksungan nih rumah tangga mungkin berbagai hal jala memang itu nah hodok nakin molotung kurang ibereng dalam minggu di yak keburuna basayang ko kalian si matuana guru artinya perburu naga di dalam ni ulu ni helana do guru na termasuk menak tim melutung adong song paduan yang royal sinaga bisa jadi deh jadi nakis sauti utab bay tong do beda ni apang do jul hampir saru pada sebetulnya engko utab bay mang royal ate jadi naudok disirupa ni mungkin holan di ukuran do na berbeda artinya molo sa apangi dua hali jual ma gurangnya jadi mulu tabereng taparau mulu itu bah mulu wabas si jagarun aungko namar tingkat mulu nga mauli bulung i sian apang do jual me mulu itu bah sampai sonarok ku bereng adong gue rupani apang ma netori mulu marsi imabay si jagarun isa dan itu nang mauli bulung mulu itu bah saya perida do pe netori ma apang tingkat kedua huni jual jadi artinya
tario tubalgana do perbedaan nyora amang ringo no kente amang siringo terherai do perbedaan na hulala. Jadi aku kepada kita tanggapan nang termasuk matu tua hayate tu paula une do mebet. Jadi do kon iya na paula une sadarangkayan ni ulaun di rumah tanggaun ni anak ni raja do buru ni raja di artinya proses na dope satu na paula une yang guna mebetinak kingan banga ipat orang aka netu namin na digijang. Jadi ima perbedaan ni rupani na paula une dohot na mebet artinya mulong na mebet di luar ri proses nakingan tahapan ni di nabebentuk sa rumah tangga itu pe namang ka rumah tangga itu pe na mangulahon adat na mebat yang ko paula una memang sa proses do pe nakingan ni siyan nabebentuk sa rumah tangga herai na mahulala manabay inang hos ako ang herana ati biang na so terjawab de pe nakkingan sa kasukunin ng hos. Holland itu memang sebenarnya memang suku-sukun, nggak suku-suku dia sendiri nah molo menikah dengan jandon nah sebelum 2 hari sinamo magar namang. Tong penasaran nih, Mbak. Dak sinamo begwarat tong. Jadi ketika nom mangulahon adat na ko ni ba termasuk may songon na pasa sulang pahupu. Ina pasa sulang pahupu tang sinamo digwari. Artinya subani adat subani marhite-hite sulang pahupu tang margwar sinamo begwarat. Jadi sian padohonan di sinamot sobaniadat na maswa diapang ipatari dahonod do tong songod dia posisi ni rumah tangga yang merdalan artinya jadi itik kina mamuhay mabuka rumah tangga sebelum arong ko pendapat julugo ko kepudiuhum ihatai na margwar sinamot. Jadi berbeda-beda dia kapadohani penyebutan ni sebetulnya saru pada adat berada ponakan itu ada na pinasa alay nga guar ni napasahato ni na berbeda so ni ma inang hos jadi mo ayun kasi misalnya mau misalnya na mangulion doli do janda jadi ido na do naking songon na subak kon serena tua do majala 2 hali guar di sinamo siya burung artinya mulo adong songoni saya dijuru deh jolo mangalua artinya dang melalui proses-proses nakani nama hori-hori ding sektor isuru deh artinya mangalua do isurui dang nagabe mulai proses ya pertama songon ketika doli-doli do anak buru jadi molong naungang meraruan songoni ba itu mangalua do isurui ima na niuhal sila kana tua yang gona juli jadi artinya ketika mangulahon ulaon tangga besinam calon ni netuana bersama lagi 2 hari seseragu so lima inang hos. Iya, terima kasih untuk Amang Harto tapi ya aku sendiri di bahan Bapak Blue Hermana lu kan persamaan ada suku-suku namang jadi kali mungkin nata bahasi adalah perbedaannya ya mungkin Amang Harto yang menebak untuk persamaannya persamaan ni mebak dohot paula une. Jadi sebetulnya persamaan na saling mengunjungi mebat sebetulnya paibaton madapoton mebat madapoton kan sebetulnya berkunjung hera-hera sonido lapatan ni Persamaannya berkunjungi mama berarti na bersama-sama madapoton kan so namang desa dari regihotan naking budo siap pemurun mebat tu bulana siap bulana mebat tu turuna jadi artinya tong yang guna paula pude na jelas parana do perbu parana do madapoton tu perbu nakingan ima na paula pude alai so padol ni akala tutu namin nakijang bodo si balik na I hata na mebat nakingani na bebati tersongoni ma inang hos. ya oke terima kasih untuk Amang Harto tapi ya berikutnya kita serahkan kepada Bapak Dion Spurba baru nanti
Masuk tuh semua Bapak Dions, maksudnya mau jadi tuh Bapak Dions purba, asal tuh abang olu juta kasah alam masuk na mesti mengclose na ada kemana nangi. Gabi na baru gabi. Kan? Dipotong. Oh baru dipotong. Oke, tapi di Bapak nih, Pak. Kita serahkan kepada Amang Olop Lukman Gaul. Tetapi majo amang purba ala parro asia purba do amang iban na ipapuri ay na jolo amuro no malo jadi malo do hoson ataribai perpudi ala parro asia purba do amu ido rai. Dah malah bapakku ibu ya mang, jadi boya menganju tuh bapakku borong kan tuh boru kan? Tidak, ya molo purba na ni opa namion bagian dong. Dang utara marang na timur, purba anggoni dan sinawan nariti. Daw. Jadi mata angin. Ini tong bagian nama dewa. Ate amak purba. Asa butul lau pe sa berhiado ma peteo nale ale toridoko soni benet tor hutan pali. Namangihut inang hos dang lubang gaul. Huta gaul do, par huta do au inang. Huta gaul. Huta gaul. Idokon inang lubang gaul, jadi pati kosok kuro huta gaul. Siap, huta gaul. Abe lubang huta ada ori dah, lubang huta sosor bajer. Dah hulan gaul nera tong tinggal dia apa? Parpudi nih. Jadi ada orang seutang kami kan. Nah jelas nah sebetulnya aku na do olup alai anggo na lengkap na guarna marolop huta gaul. Iya. Ida benar itori rokko namang boru nakane opuk partu ko bosio begu do nina. Memang begu do bekas guru. Ngaliling be ngapur na bakti. Na menikmati molo di huta di dok. Molo boy papinda-pinda perapanokan nama. Alay leleng amang dang rotu runto nate. Amang marolo ko. Wah, Alay lekto bere amang dang rotu runta. dakpala liling do be alai ala sibuk karong namar pesta di luar kota lau jadi si bata diundang inang berang boy be nialusan jadi mangiro mak dang napola leas roha kepingin do iba bergabung Nauli. jadi tabe hormat ma tuhita saluna mau liate ma di hos mau liate ma di hita na di gijangon mau liate ma nang na di toru songo katak kunakido boras di hadak gerangan horas ma nangso masih jalangan di judul nabi nain ni inang hoson sianuduk seret ni roha muluboy nian iroker do puasa beda ulaun sadari zaman dulu dan zaman now tikir tangga dan paulakune mania perjuru paulakune dan tikir tangga puasa hurok songoni selalu perjolo do dia ada bataki paulakune baru tikir tangga ima jo perjolo dang nama protesate denggado ni juduli alai asa hopar asa sir-sirtu akka pangulau di adat perjolo do paulak une baru mak tikir tangga dengan catatan baperjolo do suhut paranak maddapoto su perboru baru Roma su perboru manikir tangga tu su paranak tarsoni do imana perjolo napaduahon mulo di dok bedanya ulaun sadari zaman dulu dan zaman now zaman sekarang keren judul nate zaman now jadi au akahat patorangan nabi nani akadamang nadigicang nakin dohot tepingan ba sudena molo sama nauli molo maraga pe nauli ay songonido di ada patakot dang boy sir dos para daton puasa ima hatani na tuai molo hata malai di dok lain lubuk lain ikannya
molo di hata Batak asing dolok, asing duhuna, asing sihaporna ninna. Jadi memang dang boy sir-sir sarupa. Atong ado naneng baboku di beda ulau sadari zaman dulu do zaman sekarang alusu perbedaanna parjolo zaman dulu dengan zaman sekarang atau zaman now berbeda ulau sadari alaniaha alani parjolo partikian paduahon alani aka kesibukan ni suhu paranak dohot suhu parburu patuluhon alani akasi baenon molo udokon alani partikian molo contona di Papua paranak di si borong-borong parburu molo paulak une na jolo ikut dititi doari dan langsung pada saati angonoy ngai babe ulau sadari. Jadi ulau sadari na jolo patongdo di bain di si ama bedana imana urok nakaning natuli na mangihut bedana ulau sadari zaman dulu dengan zaman now ya. Molo zaman dulu selalu menonjolkan do adat si jolo-jolo tubuh. Molo nuai nunga diramu be do panca etika filosofi Batak. Uroko panca alaniaha. Nuai nga panca be filosofi ni adat Batak. Manang 5. Dia mai soba marhula-hula, elek marboru, manat mardonga tubu, akrab manang rusu mardonga sahuta, tugu marhapor seaon. Molo na jolo hola didok dali hanna tolu. Wala soba marhula-hula, elek marboru, manat mardonga tubu. Hape Roma pawapat sial-sial. Roma muse tugu marhapor siaw. Sabutullah mulai sen na jolo ngadongi marhide ima nadirok marsobba tu mulajari na bolon. Olani morok ma gabe Roma patugu hapor siaon ha Kristenon. Wasa hudoko gabe 5 filosofi ni Bataki alani dali hanna tolu paopat sial-sial doh tugu marhapor siaon. Alani aha tugu marhapor siaon. Ngasu debe ada Batak selalu dimulai doh ditutup doh tangiang manang na ulaun na met ulaun na belga ngatek tap di baini ido gabe budok 5 nama filosofi ni adat Batak. Nah mangihut inang host molo salah wamang aka amang nadigijang baboy tapatikos. Menurut na huatusi beda ni mebat dohot paulak une. Jelas persamaan dot hero ko nakaning. Persamaan namang persamaan. Molo persamaan na sama-sama berkunjung manang bersilaturahmi, sama-sama mabuan si panganon nalau parsaulihonoton. Manang na si panganon marpangguari pe marang marsitoho tetap marparsauliho si panganon jala adong siata manang arwara gayung bersambut didok adong na madok tabe adong diha solak salam akhirnya terjadi pakatayon na silih berganti antara naro dohot na nirapoton iban na didok koras di raja naro koras raja na nirapoton. Jadi mebat pe tongdo adong dua belah pihak. Paulakune pe adong dua belah pihak.
Songonima persamaan, ang perbedaan na dangi suku persamaan ma. Namangiu sadanay nakin antara ni apang doh jual. Molo nahuatusi memang beda alai adong maknana hampir sarupa. Molo apang ajelas si opat suhi. Imairok apang panghualan. Molo jual sebetulnya dakotek na salah udah. Mengiro maaf molo salah. Jual ima na diletek sian pada dona jolo alai balgari bain. Tongdo opat suhini ahai arogarra juali. Alai balgamai waro tadok kodirokon alai jual. Jalaboy madisi masuk apang. Boy ma masuk apang. Tabayako ma berarti belga. Laos di sima isini juali. Moloro parboru dibuat jualina. Isima si panganonna marhite idalas. Marhite deke. Dohot akka nahobar si pasatonna tupamuronna. Songonima apang. Dan apang molo dihuti tu parboru proparana dihuti apang jelas ikut ditutup bo dohot ulos songonima nang jual alai maknana tetap do sama ahamai isini adat na naik si pasahaton molo apang ba dibayan isina si pasahaton tu parboru molo jual dibayan isina si pasahaton tu paranak. Ima menurut pangat tusyokku molo hurang lebih au mangido maaf dohorokku di pantun bahasa Indonesia. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti, buanglah ke tong sampah. Kalau ada kata yang salah jangan disimpan di dalam hati, buanglah dengan ikhlas dan pasrah. Tuhan memberkati. Salam Horas. Iya, terima kasih untuk Amang Maruluk ya. Berikutnya kita kembalikan kepada Bapak Dion Purba yang terpotong. Silakan Bapak. Jadi ngarung beda memotong bekan. Ada Bapak. Jadi do pas di tahu taringok tulo sadari bang adi patorong kadongan karaja na hudli komal do nama typing di toru. Jadi mau lo taringok tu pulau itu tuh memang pas di meragam kabarita. Hai teman-teman relator Watak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.